Hombar tu ruhut ni paradatanta i ro ma hamu songon na paulak une. Ala une do ulaon i tutu mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi mardalan tu bagasan las ni roha. Lam marhite i ma rohamu di haroromuna partingkian on diboan hamu indahan na las mardongan juhut na marsaudara laos songon i dohot aek sitiotio. Mauliate ma amangboru dipasahat nasa rohanami, asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, marboras ma sinantong na tubu di tonga ni rudung. Horas ma manganhon na pinatupamu amangboru na binoanmuna songon sibari tanganmuna. Manumpak Amanta Debata. Sai tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Ima tutu. Sahat solu sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat tu parsaulihon hami na binoanmu amangboru. Sahat ma hami gabe jala ras-ras. Ima tutu. Ia, jadi on pe di hita marga Pasaribu. Dohot hita i angka na mardongan tubu. Ala nunga ro raja ni pamoruonta di leleng na salpu. Borhat ma hita partingkian on mandapothon nasida songon na maningkir tangga ni batu ni nasida. Borhat ma hita ate. Horas ma amangboru. Horas ma. Ijabu do hamu. Ijabu do, ijabu. Mauliate ma di Tuhan. Amangboru di haroronami di partingkian on. Sar do barita pur do alualu, didok na torop i songon on. Na boha do marga Pasaribu on nai. Ndang dibereng boruna i. Mallugut-lugut torop i. Ala boha do na. Alai mauliate ma di Tuhan, holan sahat hami di harbangan ni hutamuna, parhutatan hami borunami, ningar bohina dohot hela. Berarti hata ni na torop i, ndang dibereng marga Pasaribu on, ala mohop boruna i, dia tu maksimal. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di ho namboru. Berarti parrohahon ho do parumaen ni boru sobat. Ia, jadi marhite i ma di haroronami di partingkian hombar tu ruhut ni paradaton songon na maningkir tangga ni balatukmuna. Adong do huboan hami indahan na las, patuduhon las ni roha, patuduhon las ma rohamuna. Mardongan dengke sitiotio, dengke na mambahen dengke sisaor jala dengke simudurudur. Molo tung songon i pe amangboru na boi tarboan hami di partingkian on. Manumpak Amanta Debata. Pusuk ni jabijabi ma tu pusuk ni simarlasuna. Uli on tung songon i na huboan hami indahan na las mardongan dengke sitiotio. Manumpak Amanta Debata. Sai tu godangna ma i anggo na pinasuna. Laos songon i amangboru dohot parboru na huboan hami. Asa pir ma pok di bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhut raja ni pamoruonnami. Manumpak Amanta Debata. Sai luju-luju ma dalan ni angka pangomoan. Ima tutu. Amangboru, unang mulahula songon na mangusap roha. Langsung ma huboloi hami borunami, langsung ma huboan hami, anggo hamu ma annon ate. Gabe tutu. Ia. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di helanami dohot di borunami. Ya, kamu sudah mengerti beberapa hari ini. Setelah kau boru jadi parumaen marga Manurung. Sudah bagaimana mereka marga Manurung itu kamu sudah tahu, karena kamu sudah bagian dari keluarga Manurung. Oleh sebab itu, oleh sebab itu, setiap orang yang masuk ke suatu tempat harus dapat menyesuaikan diri. Sesuaikan dirimu dengan tradisi dan budaya marga Manurung. Jangan ikuti tradisi budaya waktu di hadapan marga Pasaribu. Contoh, kalau di hadapan marga Pasaribu bermanja-manja, kalau di hadapan marga Manurung tidak boleh lagi. Ya, boru, ya. Iya, pos rohanami. Alani aha, asa unang marisuang semua kata-kata nasihat, bahkan doa daripada semua orang, khususnya satu hari ini, supaya jangan itu jalan sia-sia. Ya, jadi harus boru kamu memperhatikan itu. Pandai-pandailah, ya, pandai-pandailah. Karena biasanya pada umumnya kalau dari dulu, dari sononya, antara mertua perempuan dengan menantu perempuan ada juga sedikit-sedikit alerginya. Iya, ada juga. Terbiasa itu. Iya, itulah bunga-bunganya. Karena rasa bersaing. Kenapa rasa bersaing? Kau merasa bahwa itu suamimu. Namboru, itu kan anakku, katanya. Itu kan anakku, katanya. Aku yang membesarkan. Mohon maaf, aku yang melahirkan. Bahkan aku yang membesarkan. Ro ho mandok, itu kan suamiku. Margudut hamu di antara dua. Kenapa? Karena adalah miskomunikasi. Jadi dalam ini pandai-pandailah, ya. Pas rohangku namboru ate, anju paremannya ate. Maaf, maaf, anju. Iya, asa denggan angka barita i, baen hita tu adat nami. Asa dijangkon boru nami on, parumaen on, tangiang ni sude nasa hulahula na marhorong ni roha, ditangihon Debata. Molo ndang taulahon i, marisuang di saluhutna. Iya, jadi juga kepada hela kami, ya, pande-pandelah hela. Sekarang kamu sudah jadi hidup baru, tidak hidup lama lagi. Artinya, kalaupun ada selama ini yang kurang pas, kalau sekarang harus sudah jadi kamu pas. Kalau selama ini ada kurang yang bagus, sekarang harus sudah jadi lebih bagus lagi. Kalau ada selama ini yang jahat kamu lakukan, mulai saat ini tinggalkan yang jahat, lakukan yang baik. Ya, hela, ya. Iya, karena sekarang tanggung jawab kamu sudah berat, berhadapan dengan istri, berhadapan dengan mama, dengan namboru kami ini, dengan amangboru kami ini, berhadapan juga dengan lae-lae ini semua. Beban yang kamu hadapi, iya kan? Beban yang kamu hadapi. Semakin banyak tanggung jawab kamu. Oleh karena itu, tinggalkan lembaran lama, buka lembaran baru. Hidup yang baru. Amin. Iya, saya yakin dengan itu. Iya, orang Tanjung Ledong kok. Iya kan? Iya. Jadi pos roha nami, ingkon sada ma roha nami. Laos songon i ma hamu amangboru ate. Iya, amangboru. Ya, kalaupun hurang parange ni parumaenmi, ditamba muse hurang parange nami, angka hulahulamu, paramanmu, ya, maklum-maklumi aja lah. Iya. Molo ndang dimaklumi hamuna, berarti sama do hamu dohot hami. Hami hurang, hamu hurang, berarti sama-sama na hurang do hita. Tetapi kalau kami salah, kamu baik, betul-betul ma hamu na burju. Jadi buktikan keburjuan itu, ate amangboru. Iya, dohot amangboru. Sebenarnya naeng muruk hian do nian. Iya. Naeng muruk hian do. Alai nga adong ibana amangboru obatna. Iya, udah ada obatnya dibuatnya. Itu makanya saya tinggal diam. Obatnya sudah ada. Iya. Alana molo bahasa on memang kan tarihutan amangboru lambok ni bahasana, sekalipun manusuk. Alai cuma lambok-lambok bahasana. Ya, kalau Tanjung Ledong memang begitulah mungkin. Ate, alana ras nombah i, terpengaruh itu pikiran. Iya, jadi pos ma roha nami, anggiat ma tong mamasu-masu Amanta Debata di boru nami, dipasu-pasu Debata ma hamuna. Asa didok natua-tua, diboan laklak ma tubu singkoru, didolok ni Purbatua, denggan ma disolotan bolanmuna. Tangiang nami tu Amanta Debata. Tibu ma hamu mangabingabi, jala damangmuna mantong sahat tu na saur-matua. Laos songon i ma di ho amangboru dohot amangboru. Anggiat ma tangiang Amanta Debata di tangiang nami jala dipasaut do di hamu. Asa didok natua-tua, gulu-guluan do hatubuan ni oma-oma. Tangiang nami tu Amanta Debata, dipasu-pasu ma ho amangboru namboru leleng di hangoluan, jala tongtong dorak ro dalan ni angka pangomoan. Iya. Laos songon i ma di hamu angka amangboru nami di saluhutna. Las roha nami mereng di hasadaon ni rohamuna. I do umbahen didok natua-tua, tampak na rata jomrang ni tahi do butuh. Marsiamin-aminan ma hamu songon lampak ni gabe, marsitipol-tipolan songon suhang di. Tarida do i, antong asa balintang ma pagabe tubu tahun sitadoan. Ari ni hamu do gabe na marhahamaranggi. Nunga tung tangkas huida hami marsipaolo-oloan. Jadi songon i ma amangboru, asa hupahophop hami angka na uli angka na denggan i tu hamuna. Alai andorang so hupahophop hami, amangboru, mangkilala do hami, ala hami jolma biasa do, tu boti didok natua-tua, rap naposo na so tiban lata, naposo do hami angka hulahulamon, na so piga boto ruhut ni angka parenggaton. Molo adong angka na hurang di pangalangka nami, di pangkuling nami, di pambahenan nami, baik sikap baik tingkah laku, mulai sahat hami na sogot tu inganan on, sahat tu partingkian on, bahkan tu sude hita situan na torop, didok natua-tua, gala-gala sitelluk-telluk mardabu-dabu. Molo tung adong angka na sala pambahenan nami, maafhon hamu ma sian bagasan rohamuna, Amanta Debata ma antong na mangapul-apul. Iya, antong sahat ma solu, sahat ma tu tiga, hupahophop hami tu hamu ate. Iya, asa nuaeng pe amangboru, namboru, hupahophop hami ma hata na uli angka na denggan i tu hamuna, asa didok natua-tua, ndang pola goarku di sude aha na hupasahat hami, alai ala hupahophop hami ate. Iya, asa hon positif kota ma tu si Sampang na ualu, parbutuhan mangalili tu parmata mangalualu. Di bagian do magaga, di tolu bara do marngalu-ngalu. Manumpang Amanta Debata di saluhutna pasu-pasu nami, jujur ma di simanjujungmuna, tuak ma di abaramuna, abing di donganmuna, mamasu-masu Amanta Debata. hot banumuna marpanganon jabu. Asa tontu ma inna tuhor, tio-tio ma inna lote. Hata gabe hata pasu na hupasahat hami. Dipasu-pasu Debata ma sian hamuna, sai unang ma tong muba, sai unang ma tong mose. Sahat solu, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat tu parboru hami angka na uli angka na denggan i. Sahat ma hamu tu hagabeon, saur ma nang tu hatorasan. Asa amangboru, ampu ma angka na uli, ampu ma angka na denggan i. Alai andorang so diampu ho, iboto ho do daona manang na sajadi dao sada. Barani do hami tong simanjepaya, barani do Tanjung-Balai. Didok natua-tua, halak siborok tu atas ni sitonggi-tonggi, molo mulak hulahula pasahaton parsituan na tonggi. Alai 12 motor hami nangkin. Sadia ma i tulang, rap mandok hami restoran i. Tinggal di Somba Batua. Oh, i do? Tinggal do anak-anak i. Dapot sanam ma ate. Atau ada sanam, beruntung ma. Beruntung ma di sini. Beruntung di sini. Lihat ini nonton kuli. Kebetulan ama sikola tingki ma marhali-hali malo dao. Ada berbagi hurang. Berbagi hurang. 11, 12 kita tulang. Na mandok kudu do na mandok hulahula. Ise do na mandongani au, bayar hamu kopi ta be. Dapot tokam au. Ililing ma i da. Asa pinabereng-bereng namboru. Nga naeng pasan, dalam Tuhan tu sonang ma naeng. Ndang hilala. Mauliate ma tutu tadok tu Amanta Debata, mauliate ma di hita na marhulahula buni. I naung ro hamu raja nami maningkir tangga nami, las nangkin rohamuna mandapothon hami i jala na las do tong helamuna dohot borumuna i di jolo nami. Memang raja nami, na burju do borumuna i. Boi do tongtong sadia roha nami di bagas nami, i siala ni samongmong borumuna i raja nami. Jala iboan hamu do nangkin dengke simudurudur, dengke na mokmok, dengke sipalas roha. Las tutu roha nami dohot borumuna i. I na manganhon dengke simudurudur. Di hata ni raja nami, dohonon nami tongtong sian hami gellengmuna. Bagok ma na marhalto, boti ma na marrobean. Horas ma hami borumuna dohot helamuna manganhon. Sai tubu di hulahula i singkat ni na mangalean. Sahat solu, sahat tu bontean. Nga sahat ulaonta i na maningkir tangga hamuna tu bagas nami, sai sahat ma hita on tu panggabean parhorasan. Di hata pangampuon sian hulahula i, ampuon nami ma hata na uli hata na denggan, tarlumobi di anggiku, ho ma pangmanipun. Jadi ma di hamu raja ni hulahula nami, raja nami. Jadi laho borhat ma hamu sian Tanjung Lenon manjalo hami. Molo hami sian Tanjung Lenon, molo dia hamu sampai guna di son. Alai boha ma angka kalapa sawit sian i. Hami do raja nami. Jadi molo hami, apalagi bapak ko masih borhat. Nah, kemudian itu pola. Jadi dohonon nami masuk menuju sabotulna, sude angka hata na uli hata na denggan pinasahat ni raja i nangkin, hami pe raja nami tu mansai las roha nami. Gok saluhutna angka pasupasu i nang roha nami. Molo hami pe raja nami, gok hami tangan na mangolu, asa mangolu saluhutna hata na pinasahat ni tu hami. Dohonon nami masuk menuju raja nami, asa turtur na turtur na lote. Hata na uli hata na denggan pinasahat ni raja ni hulahula nami saluhutna nangkin i, sai unang ma muba, unang ma mose. Hata na uli hata na denggan, ampuon nami ma i martonga ni rabu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, tong ma tu bulan. Nga sahat be saluhutna, sadia pasahat ma tong di hami. Lobi raja ni pamoruonmuna, nga pola hami dohot ne na ro hami maningkir tangga ni raja i. Sai anggiat ma Debata ma na pasaut saluhutna di hita jala ni uhur. Jadi. Hita. Mauliate. Mauliate.